Kinsan ulyo bara mukaha kami at kajingdum kalawang kinsan kasurba kya kami hakaminsim kumkaler baslay kajing pyrkhat hinday kakunjongi insan kaduno iala kajingim kadonat basirke kajabo kaparte bapishim noya kakunjong ababata meha parte Kalin karsentiu dia kun prang sngi minta kasatang kaman siem basanut marway halum jingte Pernai lin karsentiu pa pernai luta keiki ei baro basuki kakitien barben kajing pyrkhat tuwe hange tuwe ya kajing sumar Rei piwag no, pipilut no kalaway Mikpa kibenut hakamiet Kiyos ngutang kasur basyaptin Kentang-tang kajinggiet kadangsa Kajingkynmaw kabaem judu satya Kihinmen ki para kiap minti ki kwahtang bans ngapat ka jingkren kasur ka ba jusin kay haing menta kalaki lada kakaler kilo ki jor ki dang apap hangne ka jingkili ka pinshir kay akisngi balay balay pilek kumne ka jingsngewlem kamina ka donut baro pernai sentiu pa pernai luta keiki baro basuki kakitin barben kajing pyrkhat tuwe hangne tuwe ya kajing sumar hinay piot no pipinlut no kalawe sentiu balatung da kajing yet tuwe katokat ne pio ban mi Kajing long baba kalabam no dakat ma Kajing pinya baklem jingisngewsih Pernai lin karsentiu pa pernai kajing im jong basuki kakitin barben kajing pyrkhat tuwe hangne tuwe ya kajing sumar Henry piwag no Pipinkut no Iya kaming siem jong kabapli Kahun jonggi Kadey kakun ba pirne jong kalawe jonggi Kasni jong pila duno hatang shiteng kord Tangka jinggit kadang pelong ya pibahin Kinmaw ya pisirta Haki donu jongi Hadukut kasni sa tangka jingkynmaw Ieit pikuni Amka kerteng sa kanam Jong pi kun shirta